Tangwi sini debma roke wansa bai kaijani na. Welcome to my channel bai lamsokun Norokni ani YouTube channel tini bidung ka sung sini debma roke tangwi wansa chwla bai kaijani na. Tangwi sini debma no mokol nuke da ungka apno chung tini simulate ta tu nor ansi no kota like ko subscribe khai like khai oma hai norok ba interest video te ton Tripura o dunia o sini debma chwla rok krika haida na mokol nuksidi o bwrwi rok mokol nuksidi wansa borok bai desipano satok jakdi desipano pitok jakdi desipano rep khajak desipano botha jakdi desipano satok jakdi haipano o wansa no nahari chini derma bwrwi rok hamjago loi sitra yakadi o loi hameno yakna nangnai omo haike onyo dophani borok wansa baisi kaijagui tongkha ke danga nangphai puruno no o wansa bai kaijaknai no banchiri mangla nwng wngkha bukung bara deskhaipano nwng tani bothajaknai abono chung khasina nangnai onyo bosongni borok bai chung athar pathar kaijagui wngya ang omo khoroksa ke bujirina phaimaniya phiaba satai klaio baksa ang kok satini laibo mano phia hari chung jotono saimalaino Tripura sa wngwi chung abo tisanango kokbo tisanango omo haike chung siring tongwi wngya omo haike chung siring tonglai wngya sanani nanglainai kok tisana nanglai Tripura sa wngwi tangwi onyo jati bai kaijak tangwi kaijak abono kuyak son jotoni dimago jotoni bwkhao chini debma chwla rok kwrui khada o dunia o chini debma chwla rok na kwrui kha na wansa himida o wansa chwla himida mo dunia o tong na chini Tripura sa chwla kwrui kha o dunia o ati ngui no na ji chini Tripura sa sikpano sikluk jamang toksino omo haike no sikluk jangnai tomni himale chini debma bwrwi rok bo tongna kwrwngna nangnai tongna rwngya wngwi wngla omo haike naidi wansa rok hai chini debma rok no paima haike kaijagui naharo chini debma bwrwi rok no omono request khaio ang request khaina mwchung male omo haike onyo bosong bai wansa rok bai ta kaijakladi chini debma ke chini debma kaijakladi nangkhe omo haike onyo bosongni borok bai kaijakhe saya khlaio debma wngwi tangwi wansa bai kaijak amo himingche jotoni important kok omono ang sana mwchungo angkhe belai kha joluo debma wngwi tangwi wansa bai hamjaknang debma bwrwi wngwi tangwi wansa bai kaijaknang debma bwrwi wngwi tangwi chini debma bai hamjak rwngya ta chini debma khe chwla naitokrai na rang phurai chini debma bo rang gwnang tongo naitokdi kaham kaijakdi phiaba wansa bai kaijakma nukha hinkhe ang nijibo jolio tei chini debma khe bo jolinai omo haike chini debma rok tongkhutwi tangwi onyo bosongni borok bai kaijaknai nang abono chini important nangomani bisik chung abono salaina bo nango chung jotono joluo bereng tongo omo swkhe bereng tongo chini debma bwrwi chitwi wansa bai kaijakma nukha hinkhe bereng twi hukul biyangtwi hukul kok biyangtwi joli omo haike joli phaio ani nijini paiya phano ani jaiti gusti kalaiya phano phiato chini thwibwli na chini debma chini jaiti omo desipano nok nukung miliya phanangtu phiaba chini thwi chung chini thwini kogo chung salaina thang nangnai omo haike wansa rok bai kaijagui khapiya omo haike wansa rok bai tongwi khapiya chung to tongna phiaba chini debma rok naidi bwswke borongsi debma rongsi sak nangya debma khe chini debma khe sak nangya wansa no si sak nangwi omo haike kaijaklaio sak tongthoktwi tonglaio wansa rok bai no phia debma rok bai khe kaijakni bisik mwchungjakla wansa rok bai no bisik kaijaknani muchungjaio bwrwi rok ang oro joto bwrwi no hamya hinui sana phaimaniya phiaba omo haike wansa bai kaijakmase chung joliwi kok tisao ani angkhe joto bwrwi no mo ang hinui kutukmaniya phiaba mo only je wansa bai o bwrwi rok kaijaknai rongse ang kok sao aswkhe share khaidi je wansa bai kaijaknai rokni aro mo video sogui naini bagwi nini dologno share khaihodi je wansa bai kaijaknai bwrwi rok kha singna twinkhe norok bo phurwngdi omo haike wansa bai kaijagui tomomaya ani video no hamjak tongkheba sadi na support khai nong wansa bai kaijaknai na bwrwi no support khainai na ano da support khainai ano support kha hinkhe lap kuphur color hodi wansa bai kaijakmani support kha hinkhe black color lap no hodi aro no chung saimalaino sabno support khai sabno support khaya na
Tripura sange wansa bai kaijak mada na support khaina na Tripura sange debma bai kaijak mada support khaina abo norok to saimano nokni rai norokni comment abono ang nasing tongo norok comment khai di omo haike sobno bichik support khai sadi ano support khai kangka ba chin debma rokno debma bai kaijak na kangka ba kufur labri di wansa Tripura sange debma bai kaijak mani jolika hangke ba kosom labri di abono ang mo sabo takuk tei bukhuro omo haike demanga na chin debma rokhe wansa rok bai ma kaijak thangsinai tamoni himle sini thinangbo desin komol tongo bong borok nadi omo haike chin debma no nahari kaijak lai paima haike jaga paima haike no paio phiaba sini debma bwrwi rok wansungnani nangnai omo haike ta thokaijak di omo haike ta kaijak lai di phia baksa tamni sanai baksa ba ani kok samani no tui joli khana phiaba ta joli di ang mo to bwrwi no sanani thangya mo wngkha je debma wngwi wansa chwlabai kaisa rongse ang sawi tongo please nakadi bwrwi rokno ang mo hini kutukmani ya omo wngkha chwng full example saimana nango omo haike tangwi chwng debma wngwi tangwi chin debma rok wansa rok bai kaijak abono simingse ang sana thango phiaba norok wansukdi ang bwrwi rokno hamya sanani phaimani ya norok ani channel like khai comment khai share khai subscribe tabto omo hai jai hind Tripura sai ulo to bye bye thank you for watching.